Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҭоурыхтә баҟақәа реиҭашьақәыргылара аусурақәа ирыцҵоуп Лӡаа ақыҭан. Агәалашәара аамҭа аасҭа иӷәӷәоуп. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазкыз абиблиоҵхы. Ҳаԥсҭазаара иасаркьоу, ҳаамҭа иашьашәало аԥсуа драматә театр ақәыргыламҭа аԥынҵатәи аҩақәа реиҭааира. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аартра аҽазыҟаҵаразы аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилатәараҟны иазааҭгылеит апассаџьырцәеи аҳаирбаӷәаза аусзуҩцәеи ршәарҭадареи ахыбра аҵакыраҟны ауаажәларратә леишәеи алыршареи. Аҳазалхратәи аҳәаахьчаратәи гәаҭарақәа рахысра аиҿкаара. Ирылацәажәеит аҳаирбаӷәазеи Аҟәеи, иара убас Аԥсны егьырҭ анхарҭатә ҭыԥқәеи атранспорттә еимадара рыбжьаҵаразы азҵаарақәа. Аҳаирбаӷәаза амаҵзурақәа зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа русура ашьақәыргылара, уахь иаҵанакуеит ашәыхәҭагаларатә маҵзура, аидарадкыларҭа акрыфарҭақәа, актәи ареис адкыларазы аныҳәатә уснагӡатәқәа рышьақәгылашьа. Аԥсны Ахада аҭак зыԥхықәу ахаҿқәа зегьы иалкаауа анапынҵақәа риҭеит актәи жәларбжьаратәи авиареис адкылареи апассаџьырцәа рзы аҭагылазаашьа бзиақәа раԥҵареи ҩаӡара ҳаракыла аиҿкаара алыршаразы. Ҳҭыжьымҭа иацаҳҵоит амш ахҭыс ала. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аԥшьгарала аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит амаҭәартә олимпиада «Аматематик қәыԥш». Уи алахәын аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа 280-ҩык инарзынаԥшуа. Дара рхы бзианы иԥыршәеит ашколтә олимпиадаҿы. Уажәшьҭа рдырра аарԥшра рылшоит ақалақьтәаҿы. Олимпиада мҩаԥысуеит ахәбатәи инаркны аабатәи акласс аҿынӡа аҵара зҵо ашкол хәыҷқәа рыбжьара. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәыдысныҳәалоит, избанзар, ари амш аҵара аҳаракыра иамшуп. Шәара зегьы ашколқәа рҟны аматематиказы олимпиада аиааира жәган, иахьа ақалақьтә тур аҟны шәааит. Ишәзеиӷьасшьоит аиааира. Ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа имҩаԥнаго аусхкқәа зегьы азкуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, уи аҿиара. Ацәыргақәҵақәа, алитературатә ҭоурыхтә ԥхьарақәа, аибашьра ахроника, ажәеинраалақәа рыԥхьара, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурыхқәа реиҭаҳәара. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит абиблиоҵхы. Сынтәа уи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра иазкуп. Абиблиоҵхы асоциал-культуратә акциоуп. Уи хықәкыс иамоуп аиааира ду иазықәԥоз Аԥсны аҵеицәеи аԥҳацәеи рыхьӡ акамыршәра, еиҵагылоу аҿар рызнагара. Атема иацылҵоит сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аҵх абиблиотекаҿы ари итрадициахаз темала еибарку усмҩаԥгатәла игәылҭәаау хҭысуп. Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭа школқәеи рҟынтә аҵаҩцәеи урҭ рырҵаҩцәеи ари аусмҩаԥгатә рҽаладырхәырц иааит. Сынтәатәи абиблиоаҵх зызкыз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра ауп. Ашкол хәыҷқәа рықәгыламҭақәа изыԥхьоз ажәеинраалақәа зызкыз ахақәиҭра, афырхаҵара, аҭынчра ауп. Амца бзеицрало иҩагылоит, афронт аҿы иҟоуп абас, унеиҭаҵыр уҭыԥаҿ дургылоит, аӷа млашь уҽиуҭоит мариас, гәцарыла уеиҵасуа уангыла, ахымҩасгьы уқәшәан уагоит, амцабз уаҽымшәо уаԥылан, аиааирагь убасҟан иугоит. Жәлар рыԥсҭазаараҿ иҟоуп мышқәак, ирхашҭран иалшом урҭ ҭалушәак, убарҭ иреиуоуп 41, шьыжьымҭан аибашьра амца анакы. Акциа апрограмма еиуеиԥшмызт. Ацәыргақәҵақәа, алитературатә ҭоурых ԥхьарақәа, аибашьра хроника дырбара уҳәа ирацәан усҟантәи аамҭа еиқәаҵәақәа аҭоурых еиҭазҳәоз. Аиашазы, угәы иаахәартә иҟоуп ашкол хәыҷқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишазҿлымҳау. Ари аиқәшәара ҭәын гәалашәарала, лахьеиқәҵарала, аха, жәаҳәарада, иацын алахҿыхрагьы. Иқәгыланы ицәажәоз аҿар ражәақәа рыла идырҵабыргуан аиааира аазгаз афырхацәа ззеибашьуаз ихьчаны иназгаша дшыҟоу. Ҳара иааиуа аныҳәамш даараӡа ибзиан ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳашкол аҟны акәзаргьы, есқьынгьы џьара акы ықәҳаргылоит, ак ҳарҳәоит, акласс аҟны ҳарҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәоит убри атәы, ҳаргьы ҳазҿлымҳауп, ҳазыӡырҩуеит ибзианы, даараӡа иаҳгәаԥхоит, насгьы ҳаргьы ҳзыҳәангьы даара гәырӷьамшуп ари аҩыза амш, аиааира амш. Аиҳабыратә абиԥара изызҳауа аҿар ирзеиҭарҳәон аԥсуа ҵеицәа ргәы ҭымԥакәа амҵашара ишалагылаз. Урҭ дыруаӡәкуп Кындыӷ ииз иааӡаз Мамиа Шәрадлаа. Аибашьра аналагоз иара иахыҵуан 20 шықәса. Деибашьуан Нхыҵ Кавкази актәи Украинатәи афронт аҿы. 246-тәи адивизиа ргәыԥ командаҟаҵаҩыс дыҟан. Асержант Шәрадлаа ианашьоуп Аеҵәа ҟаԥшь аорден, ҩ-медалк агәымшәаразы, иара убас амедал Германиа аиааиразы. 1944 шықәсазы август мзазы аибашьраҿы Мамиа ихы ахәра ӷәӷәа аиуеит, аха аԥсра дацәынхеит. Акыраамҭа иҭахаз аибашьцәа дрылан. Уи аамҭа иалагӡаны акомандаҟаҵаҩ иани иаби рахь аԥсыжра адырра рышьҭит. Иҭахаз рыԥсыбаҩқәа анышә ианарҭоз ауп Мамиа иԥсы шҭаз анеилыркаа. 1945 шықәсазы ахәышәтәырҭа данҭыҵ ашьҭахь, Мамиа иқыҭа гәакьахь дхынҳәит. Ари аҭоурых еизаз ирзеиҭеиҳәеит иҷкәын Солико Шәрадлаа. Керчь окружение иақәшәеит, 20 мшы немеццәа аауан, афатә ҳамаӡамызт, акгьы, уахынла акартошка ахьыҵаз аабан, полек иҳәеит. Убра ҳҳәазаны ҳцаны, акартошка мешок иҭаԥсаны ҳҳәазаны ҳаауан, убри 20 мшы убри акартошка ҳфон иҳәеит. Убра ахәра иоуит. Ҳкомандир баталиона адырра ҟаиҵан, амшын ҿықәаҿы абригь-абригь аҭыԥаҿы аӷба ааиуеит, ахәцәа зегьы убра инажәг ҳәа убас арҳәеит, ахәцәа рацәаӡаны иҟан. Амшын аҟәараҿы ҳашгылаз аӷба ааит. Иааин иӡахгылан, мардуан лықәырҵан, ирлас ҳәа акапитан дыҳәҳәоит иҳәеит, ирлас, ирлас шәхал ҳәа. Еижәылан идәықәлеит зегьы. Сара убас исгәахәит иҳәеит, сара лёгкое ранение сымоуп, саангылап сҳәан, сымцаӡеит, стәоуп аҟәараҿы иҳәеит. 300 метра инеиаанӡа иҳәеит, алашьцара иаҿын, илашьцан иҳәеит. Ҳаирпланк анемеццәа рхалан, абомбақәа ақәрыжьуа, абомбақәа ақәрыжьуа, зегьы-зегь ӡааҟәылан, уаа 200-ҩык убра иӡааҟәылан ирышьҭит иаразнак. Убыс анцәа сихьчеит, раԥхьаӡа убыс сеиқәхеит иҳәеит. Ашкол хәыҷқәа ирзеиҭаҳәан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атема аԥсуа литература ишаныԥшуа, хаҭала иалахәыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҭоурыхқәа. Иара убас еиҿкаан еиуеиԥшым авикторинақәа, аицлабрақәа. Иалахәуп х-школк: Гәылрыԥшьтәи ашкол, ахәбатәи ашкол, аҩбатәи ашколи. Авикторинагьы атематика зызку иара убри 80 шықәса ахыҵроуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Атемас ишьҭырхит Кавказ ахьчара. Убри иаанарԥшыр ҳҭахуп ахәыҷқәа дара рдырра Кавказ шырыхьчоз, иалахәыз, иарбан арбџьармчқәа рхы иадырхәоз, абарҭ зегьы еилкааны ахәыҷқәа дара-дара еицлабуеит. Нас иаиааиз аҳамҭақәа раҳҭоит есшықәса ишыҟаҳҵац еиԥш. Абиблиоцхы иаҭааит Џьырхәатәи абжьаратә школ, дара еиҿыркааит рхатә программа, еиҭарҳәеит ажәеинраалақәа. Ажәахә ҟалҵеит ашкол адиректор Дифа Габниаԥҳа. Лара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы фырхаҵарала иҭахаз Џьырхәаа рҭоурыхқәа дырзааҭгылеит. Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ иԥсахаз, Џьырхәа қыҭа иааӡаз, Џьырхәа қыҭа ииз, Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны аҵара зҵоз Камсагә Ҳаразиа иҷкәын Владимир Ҳаразиа шиакәу. Џьырхәа қыҭа ԥшьҩык аԥырҩцәа зааӡаз, ԥшьҩык аԥырҩцәа еиҵазааӡаз қыҭоуп. Қьаазым Агрба, Шамил Ԥалба, Бебиа Нестор, Гәазаа Владимир, арҭ рыхьӡ хьтәы нбанла аҭоурых аҟны инхалеит. Урҭ рахьынтәи рыԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит Қьаазым Агрба. Қьаазым Агрба иахьа ҳашкол, абжьаратә школ ихьӡ ахуп, Гастелло ифырхаҵара ҟазҵаз ҳәа ихьӡ адунеи ахы-аҵыхәа ихаҵәаз иоуп. Аҵх агәҭахьы инеиуан, аха амилаҭ библиотека аџьџьаҳәа ауаа рацәа иҩнан. Хәыҷгьы дугьы агәахәара рнаҭеит хырхарҭала ибеиаз, аха темак ала еибыркыз аусмҩаԥгатә. Такого рода мероприятия очень важны для нашего поколения, ибо идёт передача информации, даже где-то интуитивно, где-то через предмет истории нашим молодым. Вот в этом конкурсе участвовал мой младший сын, учащийся второй средней школы. Вот, и видя, да, их подготовку, это уже не первый день идёт подготовка, на самом деле очень приятно, так как впитывают информацию о Великой Отечественной войне, понимая и осознавая то, что молодое поколение готово это всё внемлить, да, изучить и в свою очередь, своим будут передавать. Это очень приятно и очень радует нас. Абиблиотека адиректор Борис Ҷолариа иҭабуп ҳәа реиҳәеит акциа зхы алазырхәыз зегьы. Сара сбиблиографцәа еилатәан, ишьақәдыргылеит абиблиографиатә рбага. Иарбан информациа ҳмилаҭ библиотекаҿы иҵәаху, афонд аҿы ашәҟәқәа иҩу, апериодикаҿы иаауԥыло, аочеркқәа, ҳара ҳаибашьцәа ирызкыз, абарҭ зегьы массив дуӡӡахеит. Рыцҳаран иӡырумгар, рыцҳаран иумԥшаар. Абиблиоаҵх алагеит ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы. Амилаҭ библиотекахь ааира зҭахыз рзы асааҭ 11 рҟынӡа уи ашәқәа аартын. Сариа Кәарцхиԥҳа, Константин Ԥарлиа, ҷыдала сабшалазы. Аԥсны иахьаҵанакуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аибашьцәа рбаҟақәа, иҳаҩсыз ахҭысқәа ргәалашәара мацара акәымкәа, амилаҭтә хаҿра шьаҭас ирымоуп. Арҭ абаҟақәа еиҭарҳәоит агәымшәара, ахамеигӡара, апатриотизм злаз ҳҵеицәа рҭоурыхқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарра Ахада игрантқәа рфонд апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Лӡаа ақыҭан ишьақәыргылоу амемориал аҵакыра аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Аҭоурыхтә баҟақәа реиҭашьақәыргылара хықәкыс иамоуп афырхацәа рыхьӡ анаунагӡатәреи еиҵагылоу абиԥарақәа аԥсадгьыл ахь абзиабареи рылааӡара. На сегодняшний день, можно так сказать, практически 95% работа выполнена с помощью Российской Федерации, то, что каждому селу, городу выделялся миллион. На эту сумму мы приобрели много насаждений зелёных. Проводится реконструкция самого памятника 41-45 года. Ещё в дальнейшем мы рассчитываем на то, что установят здесь видеокамеры. Актив села, дети, именно 10-й, 11-й классы были задействованы на посадку зелёного насаждения. Село принимает активное участие в любых мероприятиях, что касается, конечно, в первую очередь памятника и вообще, что касается нашего села. Схаҭара еиқәсырхоит ҳәа сашьҭоуп, иҳәоит Беранже. Афранцыз пиеса аԥынҵатәиақәа 50 шықәса раԥхьа ишаԥҵазгьы, уажәгьы иактуалуп. Беранже ҳәа захьӡу арԥыс дфырхаҵа хадоуп. Ихаҿра ицәыӡыр иҭахым, иԥынҵатәыҩахаз ауаа дырмеиԥшхарц иҽазишәоит. Арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа ари нарылукааша лусумҭақәа иреиуоуп. Ежен Ионеско иԥҵамҭақәа мариоушәа иубозаргьы, урҭ иаадырԥшуа аҵакы асценахь аиагара мариам. Аԥсуа театр аҿы 7 шықәса инареиҳаны асценахь ицәыргамыз аспектакль арбаразы аҽазыҟаҵарақәа шцо анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Милицу! Сымҵәуан, мадам, ҳаргьы ҳагәқәа ԥыжәжәоит. Месье Беранже, шәаргьы ара шәыҟоума? Шәара Милицу! Умшәыбзиақәа, мадемуазель Дези, саҭамзааит, схы сахьымӡеит. Фиф, рыцҳа! Ари мыцхәы ихырҟьацәа! Ари мыцхәы ихарҟьацәоуп! Ауаҩы ихаҿра аницәыӡлак, уи ихаҭа изеилкааӡом. Иԥсҭазаара шцац ицалоит, аха хаарас иаҵоузеи иара усҟан? Зегьы иҟарҵо ҟаиҵоит, егьырҭ ирҳәо дацныҟәоит, ажәакала, дԥынҵатәыҩахоит. Шәара ижәбаз аԥынҵатәыҩа нас, уи иԥынҵатәыҩазар, шаҟа тәыҩа амаз? Акы, мамзаргьы ҩба? Иҟоу жәымбои, иара убриоуп ихадоу ахҭысгьы. Ишәҳәо аҵакы аҵаҟахоуп. Шәара шәԥынҵатәыҩа! Улҵас! Улҵас! Ауаа ҿкы чымазара рылалазшәа, еиԥшхо иалагеит. Џьоукы ртәыҩақәа ирызҳаит, даҽа џьоукы зынӡаск иԥынҵатәыҩахеит, иҟалаз рхаҿра рцәыӡын, зегь рыла еиԥшхеит. Ирымам рхатә гәаанагара, егьырҭ изларыламҩашьо рхатә дунеихәаԥшышьагьы рцәыӡит. Убриоуп, аҩны саадәылҵуан аԥынҵатәыҩақәа ҩуа исышьҭалеит! Тәыҩак змаз акәу, мамзаргьы ҩтәыҩак? Сышәмырчча! Абра амардуан аҿы иааины игылоуп. Амархыхь ихалоз џьысшьоит. Ежен Ионеско ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Аԥынҵатәыҩақәа» 2018 шықәсазы аԥхьарбара мҩаԥысхьан. Уи ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳаи аус адызулоз арҿиаратә гәыԥи шықәсык аҟара аамҭа рцәагеит уи аиқәыршәаразы. Адекорациақәа, алашара, амузыкатә еиқәыршәара, актиорцәа рышәҵатәы уҳәа, ари зегь еиҭашьақәыргылоуп. Кыр шықәса асценахь ицәыргамыз аспектакль уажәы еиҭаиуеит уҳәар алшоит. Аҽазыҟаҵарақәагьы есыҽны имҩаԥыргоит. Усҟан ахәаԥшцәа аинтерес ду аадырԥшит ауаҩы идунеи аазырԥшуа аспектакль ахь, уи нахыс аԥынҵатәыҩақәа асценахь акыр шықәса ицәыргамызт. Еиҭаиз ақәыргыламҭа еибаркуп лассы-лассы зҽызыԥсахуа аҭагылазаашьақәа рыла, уи иалахәу актиорцәа зегьы ҟазара ҳаракыла, аԥсшәа хаа мҵәыжәҩала еибырҭоит, емоциала ирҩычоит, ахәаԥшҩы дыхнахыртә. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ира Коӷониаԥҳа иналыгӡоит аԥшәма ԥҳәыс лроль, ари ақәыргыламҭа ларгьы илгәаԥхоит. Акыр ҵуеит ҳмыхәмарижьҭеи, аха убысҟангьы иахәаԥшуаз ирҳәеит, изымцо иаҳҭахуп абри аспектакль ҳәа. Еиҳарак аҿар. Сара хаҭала сазҵаауазар, исхәмарырц ауп исхәмаруа, усҟангьы исхәмаруан. Сара схаҭагьы исгәаԥхоит иара аспектакль. Избанзар, иахьатәи аамҭазы абри иҵегь ирҳаракны акы убарц ануҭаху, даҽакала уахәаԥшырц ануҭаху еиԥш, убас аиҭакрақәа ыҟоуп. Абри автор Ионеско ҳәа иҟоу, убас иаҳирбоит абарҭ ахаҿсахьақәа. Аԥсҭазаараҿгьы ауп изықәу, убри аҟынтә даараӡа аинтерес аҵоуп. Егьыс, нас акыр шықәса бжьалеит ҳмыхәмарижьҭеи, аха иахьа излазбо ала, зегьы иаҳҭахуп даҽазнык ишьақәҳаргылар. Актриса, ари аҟазара знапы алаку зегь реиԥшгьы лроль дагәылахалоит. Илҳәоит иаалырԥшуа ахаҿсахьа лара ишылзааигәоу џьара-џьара. Ишыжәбаз еиԥш уа хәыҷык иахырҟьацәан дауп. Саргьы соуп ус, ианахсырҟьо ыҟоуп. Уи аасгәаласыршәалоит зны-зынла. Сара исымоуп аҩны ацгәы, уи Мицу ахьӡӡам, аха иԥшӡоуп, есымша сахылаԥшуеит. Бзиа избо аԥсуа театр. Шәааҳаԥхьоит иқәҳаргылараны иҟоу, еиҭашьақәҳаргылаз аспектакль ахь «Аԥынҵатәыҩа». «Аԥынҵатәыҩақәа» ииашаҵәҟьаны арежиссиор изы игәаӷьуацәоу қәыргыламҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Арежиссиор иқәымҿиар, дзааҟәрылеит уҳәар алшоит. Аха Мадина Аргәынԥҳа лусумҭақәа раӷьырак иудырбоит лхаҭа агәаӷьра шлылоу. Уи хымԥада аҟазацәа рҟазшьоуп. Актиорцәа ракәзар, урҭ есыҽны асценахь ицәырҵуазаргьы, ргәы хыҭ-хыҭлоит. Ус ауп атеатр адунеи шеибарку. Ари ҳара ҳзын премиерак иаҩызоуп, избан акәзар, усҟаара ирацәаӡаны ҳзымхәмарӡеит ари аспектакль. Иалагало актиорцәа ыҟоуп, иҿыцны иалагало актиорцәа. Насгьы аспектакль аиҭашьақәыргылара инамаданы даҽа премиерак аҭыжьра ҳаҿуп. Уи инамаданы аспектакльқәа ҳахәмаруеит. Аилагӡара абри зегьы маҷк иаҳцәыуадаҩуп, иара актиорцәагьы ирцәыуадаҩуп, аха ас еиԥш иҟоу ауадаҩра ҳҽазаҳшәеит, иҳалҳаршароуп ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ақәыргыламҭаҟны Хьыбла Мықәԥҳа мадмуазель Дейзи лроль налыгӡоит. Аха иазгәаҭатәуп лара лыжәҩахыр ишықәу аспектакль аҿы ароль анагӡара аус анаҩсгьы аԥсуа театр анапхгара. Арҭ аусқәа реилагӡара мариам, аха арҿиара сара сзы ԥсҭазаароуп, лҳәоит лара. Ари аспектакль аҿы сшалагылаз исымаз ароль насыгӡоит уажәгьы, аԥҳәызба Дейзи лроль. Ароль хада назыгӡо Беранже бзиа дибоит. Иалоу актиорцәа, аперсонажқәа зегьы ԥынҵатәыҩахоит. Ароль хада назыгӡоз ида зегьы ԥынҵатәыҩахоит. Иаргьы длыҳәоит абри Дейзи, егьырҭ реиԥш ларгьы дԥынҵатәыҩамхарц, аха лара лыбзиабара, бзиа илбо арԥыс аԥынҵатәыҩақәа дрылалахьеит, убри аҟынтә дишьҭаланы дцоит. Исҭахын ахәаԥшцәа убри апремиерак аҳасабала иаҭаарц аԥсуа театр, ҳактиорцәа адгылара рырҭарц. Аспектакль аиҭашьақәыргылараан имариам усуп лашарала аиқәыршәара. Апульт аҿы иҟоу аспециалист Михаил Манџьгалаӡе агха аҟаҵара азин имам. Иазгәаҭатәуп аспектакль «Аԥынҵатәыҩақәа» лашарала зеиқәыршәара уадаҩу спектакльны ишыԥхьаӡоу. Каждый свет отличается, каждый спектакль своеобразный. А свет, он сугубо даёт настроение, то есть показывает, определяет, акцентирует актёрскую игру. Фактически любой и звуковик, и световик, он проживает вместе с актёрами эту сцену или этот спектакль от и до. В этом спектакле акцент идёт на четыре линии. То есть у нас сцена в формате креста идёт, и если мы убираем эту линию, то есть мы оставляем проходы, и у нас дорожка. Аԥсуа театр аҿы еилашуеит аԥсҭазаара. Аҟазара злоу актиорцәа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит рус. Уи бзиа ибаны, гәыкала рҽаздырхиоит ахәаԥшҩы иԥылара. Ҩабиԥарак еидызкыло аспектакль «Аԥынҵатәыҩақәа» аҵакы, уи аиҿартәышьа, аиқәыршәашьа уҳәа хымԥада ахәаԥшҩы даршанхоит. Шәымҩахыҵ Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахь мшаԥымза 30, 19 сааҭ рзы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Гагратәи афольклортә ансамбль «Кьараз» алахәын Шәача имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль-конкурс «Жәлар рхыҵхырҭақәа». 70 инарзынаԥшуа аҟазаратә коллективқәа ахьыҟаз ансамбль «Кьараз» адиплом актәи аҩаӡара иаԥсахеит. Аԥсуа жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рыла ибеиаз амузыкатә композициақәа ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеит. Аколлектив асахьаркыратә напхгаҩы Алик Чуаз ианашьан «Кавказ агәадура» захьӡыз аџьшьаратә шәҟәы. Идҳарбаз ҳарҭ ҳаԥсуара, иҳамоу ачара, аҭацагара, абри аҭаца дзааго, егьи абри зегьы дҳарбеит. Нас акәашара алаҵаны иҟаҳҵеит. Ҳанықәгыла аамышьҭахьгьы цәгьала ҳаргәаԥхеит. Ну, убасҟак ргәы, ну, иаахәаны ирбеит. Ус рҳәеит, шәарҭ асцена шәанаақәла, ҳарҭ, рҳәеит, ҳахьшәашәара ҳалҵт, рҳәеит. Акомиссиа зегьы ҳахьнеизгьы, иара зегьы ирхарақәо, иашамкәан ихырҳәақәо зегьы захырҳәоз, ҳа ҳзыҳәан ирҳәоз акызаҵәык убриоуп, шәыӷәӷәоуп, шәыԥшӡоуп, вы гордость Кавказа, иара убасгьы иҳарҭеит иара убри адиплом, «Гордость Кавказа» ахьӡуп. Иҳарҭеит актәи адиплом захьӡу аграмота. Иахьа ҳарҭ иҳамоу аколлектив «Кьараз» захьӡу, советизациа Абхазиа ҳаизышьҭоу убысҟан апартизанцәа абна илаз роуп, аиааира згаз роуп, иара абри Аԥсны иаазгьы дара роуп. Рыхьӡ ахоуп азыҳәан ҳарҭ иааиуа асасцәа роума, инцоума, ҳауп абра ҳарԥылоит, ҳа ҳауп абра изышьҭоу инцогьы. Гагра аиҳабыра иҟоу зегьы иаҳхагылоу, иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳцара-ҳаара зегьы зызбзоуроу дара роуп. Хымш рыҩныҵҟа Гагра ақалақь аҩнеихагылақәа рыҟны имҩаԥысуан адезинфекциа. Уи иалнаршоит ауаа ԥырхага рызҭо аҳәынаԥқәеи ахәаҷамаҷақәеи рҽырцәыхьчара. Аспециалистцәа ауааԥсыра заанаҵ ргәы рҽанырҵон, ашәарҭадаратә ԥҟаррақәа рықәныҟәара ӷәӷәала ирабжьаргон. Ауаа ргәабзиареи рыбзазареи иаԥырхагоу ахәаҷамаҷақәа рҿагыларазы аусқәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҩнқәа рҿы адезинфекциа, адератизациа рзы аусурақәа рымҩаԥгареи асанитартә-гигиенатә ҭагылазаашьақәа рыхьчареи ауааԥсыра ршәарҭадара аиқәыршәареи рзы акыр зҵазкуа ус нагӡатәуп. Адезинсекциа зызку аинфекциа ныҟәызго, мамзаргьы ауадаҩрақәа рызцәырызго аԥырхага змоу ахәаҷақәа рықәхра ауп. Гагра араион Ахадара анхарҭа хархәаратә усбарҭеи адезинфекциатә центр ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Абазгаа, Лакоба имҩадуқәа, Арӡынба ипроспект рҿы иҟоу аҩнеихагылақәа рҿы адезинфекциатә усурақәа мҩаԥысуеит. Это очень важно, потому что крысы, клопы, это же зараза. Мы же её и заболеть может. Это же инфекция. Ну, это просто хорошая зараза. Если она будет, будем мы болеть, будут болеть наши дети, внуки. Поэтому, если это не истреблять, если за этим не следить, вы представляете масштаб бедствия, во что может превратиться наш город? А наш город должен быть чистый. Мы любим свой город, а раз мы любим, мы должны следить за чистотой во всём. У нас во всех домах, высотках практически вода. И поэтому бегают крысы, отсюда тараканы, мыши и очень много комаров. Так что мы очень благодарны за то, что ведутся такие работы. Спасибо большое. Это очень хорошо. Да, это прям спасибо большое. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа раан иҷыдоу ахимиатә маҭәашьарқәа ахархәара рымоуп. Аспециалистцәа аҩнқәа рылаԥш рхыганы, ашьаҟақәеи ахыбрақәеи гәаҭаны, ахԥатәи аихагыла аҟынӡа инеиуа аҩаӡарақәа рҿы адезинфекциа, адератизациа мҩаԥыргоит. Аспециалистцәа ауааԥсыра заанаҵ ргәы рҽанырҵоит, ашәарҭадаратә ԥҟарақәа рықәныҟәара ӷәӷәала ирабжьаргоит. Бывает, мамочки ходят с годовалыми, ну, с маленькими детьми. Сейчас сразу зайдут туда, ну, мы себе не можем это позволить, чтобы... Он стоит, предупреждает: «Просим вас, погуляйте ещё полчаса, часок погуляйте, потом зайдёте». Ну, пока проветрится это всё. В общем, в два этапа проходит у вас дезинфекция, да? Сейчас да, а потом, значит, у нас будет третья обработка, и уже посмотрим, стоит ли четвёртую делать или нет. Что я благодарен администрации, БТИ за то, что они вот так вот отношения, лично Ажиба Аляса и Ажиба Ахра, они курируют вот это всё у нас. Когда надо, они сами знают, народ обращается к ним, население, и проблема у нас. Они мне звонят, и мы договор заключаем, приезжаем, работаем. Шәазхәыцхьоума шәышықәсала зыԥсы ҭоу аҵла зеиԥшроу? Уи аԥшӡара аҭышәынтәалара иасимволу Гималаитәи анызҵла ауп. Ахатә ҭоурых ду змоу ари аҵиаа аханатә Гималаи ашьха ҳаракқәа рҿы ирызҳауазҭгьы, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы уи адацқәа Аԥснынӡагьы иааӡеит. Аҵиаа иахылҵуа афҩы аӡәырҩы ргәы иахәоит, насгьы уи ахәышәтәратә ҟазшьақәа зқьышықәсала еимданы иааргоит. Аԥсабара џьашьахәы иахәҭакхаз Гималаитәи анызҵла иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Узыргачамкәа аура, убла хызхуа аԥшӡара. Ари зыхҳәаау Гималаитәи анызҵла ауп. Ҳамҩадуқәеи ҳпаркқәеи рыԥсы ахазҵаз ари аҵла егьырҭ ирылаҩашьом. Уи иабзоураны аԥшӡара згым ҳаԥсабара еиҳагьы угәы еизнарҳауеит. Ҿызымҭуа ашәышықәсақәа зыршаҳаҭуа Гималаитәи анызҵлақәа ҳтәылаҿы рҭоурых хацыркхеит 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы. Уи нахыс иахьа уажәраанӡа дара ҳаԥсабара иахәҭакуп. Ирацәоуп арҭ аҵлақәа Аҟармареи Риҵатәи апарки рҿы. Аботаник дуцәа Аԥсны ианаало, ианырба, иааргеит, иқәыргылт. Иара аевкалипт аума, амагнолиа аума, Аԥсны 60 ҵиаа роуп иуԥыло. Абри уаҳа 2000 хкоуп, аха урҭ еиҳарак ҳаскьынқәоуп. 60. Иахьа Аԥсны ҳарҭ 5000 хкы ҳамоуп. Урҭ атәым ҳәынҭқарраҿынтә иааго уамашәа ирацәоуп. Гималаиский кедр ҳәа изашьҭоу иара иахьызҳауа аҭыԥ, ашьха Гималаи, ну, уи аҩадатәи Индиа. Иара зҳауа 4 километрк аҿынӡа аҳаракыра. Аԥсынгьы уамашәа ианал. Акедрқәа рацәаны иҟоуп, аҩадатәи Американтә, нас Сибрантә, еиҳарак зегьы иԥшӡоу, иаҳа иԥхьаӡоу Ливантәи акедр. Уи дара рбираҟ аҿгьы исимволны ирымоуп, уамашәа пату ақәырҵоит. Ажәҩан иаҵакьысуама уҳәаратәы еизҳауеит Гималаитәи анызҵла. Иара ӡынгьы-ԥхынгьы ииаҵәоу ҵиаауп. Уи абыӷьқәа аформа ҷыда рымоуп, иааизыхәхәаны ипаны агәыр асахьа рымоуп. Аҵиаа зқьышықәса инаӡар алшоит, иара иазҷыда ҟазшьоу аҭагылазаашьа азыԥҵазар, 3000 ннаҵар алшоит. Гималаитәи анызҵла оумашәа иӷәӷәоуп, иара бааӡом, убри аҟынтә еиҳарак рхы иадырхәон аӷбақәа рыргылараан. Иҵиаа ԥшӡоуп. Абри апирамидатә форма амоуп. Ну, иара ихала, ауаҩы ирҟәдызшәа, иара ахала абас ацара ԥшӡаны еизҳауан. Гималаитәи анызҵлақәа егьырҭ аԥсыӡ ҵлақәа иреиԥшшәа иубаргьы, иҟоуп иара мацара иазҷыда ҟазшьоу. Аҵла ахыцәқәа ииашан ирызҳаӡом, рыҽдырнаауеит. Уи бзиаӡаны иубарҭоуп Пушкин имҩаду аҿы изызҳауа Гималаитәи анызҵлақәа рҿы. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, шамахамзар, ачымазара шышьҭырымкаауа. Ари аҵла анқәыԥшу ирласны иазҳауеит, аха ақәрахь инеицыԥхьаӡа амҽхак еиҵахоит. Иманшәалоу аҳауатә ҭагылазаашьақәа рҿы уи шықәсык ахь 100 сантиметр аҟынӡа иазҳалар алшоит. Гәаԥшь иамоу бааӡом. Иара ахала изҳауеит, самосев ҳәа урыс уҳәозар, иара ахала ажәла анкаԥсалакгьы изҳауан. Гималаитәи анызҵла иамоуп ибеиоу ахәышәтәратә ҟазшьақәа. Еиуеиԥшым ачымазарақәа рыхәышәтәразы ауааԥсыра рхы иадырхәон. Аҵиаа аефиртә ҟәша антисептикатә, антивирустә ҟазшьақәа амоуп. Аԥсыԥлагаҩагаратә чымазарақәа рҟны ацхыраара ду ҟанаҵоит. Ацәеижь азеиԥш ҭагылазаашьа еиӷьнатәуеит, насгьы астресс аиааира иацхраауеит. Акедр даараӡа ахәша амоуп, ауаҩ изеиӷьу, ҳақьымцәа рхы иадырхәоит. Абри акакан хәыҷы убас иссоуп уамашәа. Ну, амасла рацәаны иамоуп, ауаҩы ихәо амасла. Авитамин D, B ҳәа абас ирацәаны иалоуп. Ҳтәылаҿгьы анызҵла ахәша ачымазцәа рыхәышәтәраҿы ахархәара ҭбаа арҭоит. Уи инаҵшьны иазгәалҭоит агәабзиарахьчара аминистрра атерапевт хада Анжела Арчелиаԥҳа. Анызҵла захьӡу даара ирацәоуп Аԥсны. Уи анызҵла иахылҵуа ахәша амедицина аҟны даара ирацәаны ҳхы иаҳархәоит. Избанзар, иара иалоуп авитамин Е, авитамин D, омега-3, омега-6 захьӡу ахәҭаҷқәа. Убри ҳхы иаҳхархәоит ауаҩы ахьҭа иланы даныҟоу, уи адагьы иара ауаҩы аиммунитет арыӷәӷәоит, ахьҭа иланы даныҟоу, уи адагьы ацәачымазарақәа, псориаз захьӡу, себорея захьӡу раангьы ауаҩы ицәа-ижь иахьишьыр ҟалоит, ирласны иарӷьоит. Уи адагьы абылра змоу, зцәа блыз ауаагьы рхы иадырхәар ҟалоит. Уи адагьы иԥхьаӡоуп абри омега-3, омега-6 ахьалоу аҟынтәи ахолестерин ланарҟәуеит, атеросклероз иацхраауеит. Иҳәатәуп, Гималаитәи анызҵла адацқәа даара ишыӷәӷәоу. Урҭ адгьыл ицәыҵыҵуа ианалагалак иқәу акаҭрани ахаҳә ҟьаԥси ԥырҽыр шалшо. Ҳтәылаҿгьы ус еиԥш афактқәа ҟалахьеит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәыбаз уи азы игәаанагара ҳациҩишеит. Лесная культура ҳәа шьҭами, нас, уи ақалақь, конечно, уажәы анҵыра абнаҿы шыҩс ари иаҩуӡом. Всё-таки ара астресс ҳәа, нас, уи иара ашьхантәи агами ара иара иаҭыԥӡам. Иара аҳаракырақәа иаҳа уи имашәон изҳәоит. Агьыс уи, нас, ақалақь аҿы хәыҷык адацқәа халоит, уи, нас, иҭасҳәахоит, аҳаракыра иаҳа уи иара иҷыдоуп. Ҳтәыла асубтропикатә ландшафт азҭаз аҵиаақәа раԥхьа иахьаанагаз аботаникатә баҳчахь ауп. Аҵарауаа аекспедициа аҟынтә иаарго ахықәкқәа араҟа иԥыршәоит, ианаалар, Аԥсны аларҵәара аиуан. Аԥсуаа аԥсабара еснагь еиҷаҳауан, иацклаԥшуан, ирдыруан ргәабзиара иазеиӷьыз, иазеицәаз аҵиаақәа. Иҟан урҭ рышьаҭа ахәшә аналырхуазгьы. Аԥсабара ахӡыӡаара аамҭақәа зегьы иртәу усны иаанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Саида Ҳаразиаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-зы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.